Kemuni saka na talatala na noqu itokani ena cakacaka ni Kalou. Ena yaca ni Turaga ko Jisu Karisito, o koya duadua ga na Tui, koya tale ga na ulu ni lotu. Ena kaukauwa tale ga ni itutu sa lesi au kina na Koniferedi ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, au sa tukuna kina oqo, niu sa solia ki na ligamuni edaidai na ilesilesi bibi ka dokai vakaitalatala qase ni wasewase vakaturaga ko Magodro. Me sa nomuni na kaukauwa sa tu vata kei na cakacaka vakaitalatala qase ena iwasewase ko Magodro. Sa nomuni tale ga na kena lagilagi, na kena marau, na kena kalougata kei na kena vakacegu. Emeni. Na italatala qase, Ratu Emori Caucau, sa ka marautaki vei au meu sa kidavaki kemuni ki na itavi dokai ka bibi oqo, ka solia vei kemuni na ligaqu imatau ni veitokoni ena vuku ni cakacaka ni Turaga. Vakalougatataki iko ko Jiova ka maroroi iko. E serauni iko na mata i Jiova ka yalololoma tiko ga vei iko. Solia vei iko tale ga na nona vakacegu. Sa na sega ni na solia rawa ko vuravura, sa na sega tale ga ni na kauta tani rawa. Emeni. Vakasamataka saka tiko na itavi ena mataka edaidai. Au vakasamataka vata saka tiko kei na ivakarau ni veiwekani ka da toka kina. Au taura saka tiko me iulutaga ni noqu ivunau na noda vuvale levu vaKarisito. Na vuvale vaKarisito. Da vakavinavinaka kina ni sega ni vosa vulagi ki vei keda na vosa qoka na vuvale. Eda tiko ena noda dui veimatavuvale. Toka na veimatavuvale yadudua, toka na veimatavuvale vakaitokatoka, toka na veimatavuvale vakamataqali, vakayavusa. E toka saka tale ga na vuvale vakalotu kei na kena veimatavuvale ka da okati kina. So eda lewe ni matasiga vata, so eda isoqosoqo ni marama se isoqosoqo ni turaga se cauravou, goneyalewa vata. Ka levu na ivakadewa, na veimataqali rairai ni matavuvale ka da okati kina. E matai ni cakacaka vakaveivakatikori ena yabaki oqo keitou a gole kina ki na noda vanua veiwekani, na mai Nabukebuke. A lai vakatikori kina na italatala qase mai Namosi. Vakatikori na italatala qase mai Namosi, ka basika tiko mai kina na vosa, vosa talei sara vei au noqu vakarogoca toka na tako lavo. Tako lavo. E caucawiriwiri tiko ena noqu bula, noqu vakasamataka, noqu dau vakasemata tiko na vosa bibi qo. Ka ra vakaraitaka toka ni koya na vosa qo e vosa veivauci ena vuvale rabailevu ka tiko. Ka ni marau ni tou lako tale tiko mai ena ilakolako oqo, sa mai I vakaraitaka toka na turaga na italatala qase, matai ga ni gauna erau sota kina vata na turaga na Tui Magodro, era taro, o Tako se ko Lavo? Sa mani vakaraitaka na turaga na iliuliu ni wasewase, o yau Lavo. Bula vinaka. O yau na tamamu. O yau na Tako. Au vakasamataka saka tiko na bibi ni vuvale levu oqo. Ka sega wale ga ni bibi ena noda raica ena yasana vakapolitiki. Koya sa dua na soqosoqo na dua na gauna ya vakapolitiki sa yacana tiko na Tako Lavo Party. A volai tu mai na gauna ni veidigidigi, de na baci dua tale na vakayacataka na yaca oqo. Ia, na sega ni kauta tani na ka dina ka toka ena loma ni vosa e rua ni veiwekani oqo. Tako, Lavo. Au na via toka saka i kea na noqu ivunau ena siga saka nikua, ena noda na vakasamataka saka tiko na noda matavuvale levu vaKarisito. Matavuvale levu vaKarisito, e tiko na tama, e tiko na luve. E sega ni dua na bubu, e sega ni dua na tutu, sega ni dua na yaca era vakatokai sara kina o ira ya. E rau cava toka ga ena Tako ga vata na Lavo. Na Kalou, ko keda vakabauta, e Kalou e vakaluvena ga. Ko keda ko da kaci tama ga. Kena ibalebale tiko ga, kevaka au sa na mani mai lotu ko yau, sa na mai lotu ko yau, ko ira na luvequ, era na sega ni rawa ni na vakayagataka na noqu lotu me ra na kaci kina ki vua na Kalou me Tako. Ko ira na qai dua ga na nodra ikacikaci ga ki vua na, e sega ni vakamakubuni na Kalou. Me na vinaka ga ni lotu nei Nau vata kei Tama, me ra sa na laki vinaka tale ga kina. E Tako Lavo tiko ga, Tako Lavo. Na generation sara mai liu, na veitabagauna sara mai liu, na Tako Lavo oqo, e sa Tako Lavo tiko ga mai. Me yacova mai nikua, rau mai sota tiko na turaga veiwekani oqo, e dua ga e Tako, e dua e Lavo. Se o keda kece. Ka sa tiko e talei tiko vei au na tikina ya. Baleta ni Kalou ka da vakabauta, na Kalou e vinakata me da toka ga ena veiwekani ya vata kei koya, me da vakatokai me da luvena. Da rawa ni da vakatokai vakacava me da luvena? Au na qai tara vakamalua yani. Au na tekivu mada mai na Same. Same ka wiliki ki vei keda na Same 8. Na Same 8 e vakaraitaka toka mai kina o koya na Tako levu, ko na Kalou. Vakaraitaka toka mai kina na noda itutu ko keda na lavo ena matana. Vakaraitaka toka mai na Kalou oqo na tikina e 5, e qai kaya koya na tikina e 4, a cava na tamata mo ni nanumi koya kina? E? A cava ko keda kece oqo me dau nanumi keda tiko kina na Kalou, ka mai yaco sara vei Jisu Karisito, nona mai soli bula mai mate ena vukuda? A cava sara mada ko keda? Sa qai na tikina e 5 sa qai laki vakaraitaka kina na itutu noda na lavo ni Kalou. Ko na noda Tako levu. Ko ni sa buli koya me lailai, ni sa buli koya me uasivi sobu vakalailai, uasivi sobu vakalailai vei ira na agilosi. Vakaisalataka ena vakarokoroko kei na iukuuku. Oya na itutu noda na lavo ni Kalou. Meda na noda veiwekani vata kei na Kalou. Sa na toka na Kalou. Sa na qai kaya, sa qai kaya tiko na tiki ni Vola Tabu oqo, sa ra na qai tiko na nona agilosi. O keda, eda sa da qai buli meda toka ena ruku ni agilosi. Me kilai ka matata kina na itutu vakalavo. Ena yaga meda na kila tiko na noda itutu ena sega ni levu cake mai vei ira na agilosi ni Kalou. O keda eda toka tarava. Sa qai kaya tale o koya, io, o lavo oqo, e sa na cava na nona icavacava i ra? E? Sa nona icavacava i cake ya. Me uasivi sobu vakalailai mai vei ira na agilosi. Balebale, Kalou ga, agilosi, lavo. Ko ira. Sa qai kaya koya, o ni sa lesi koya me lewa na cakacaka ni ligamuni. Vakamalumalumutaka ena ruku ni yavana na ka kece ga, na sipi, sa qai cavuta yani o koya na yaca ni veimanumanu eso. Sa qai vaka e kaya toka na Kalou, se o koya na tako levu, ki vei keda na lavo, aica, au sa biuta qo na nomuni tuvatuva, na nomuni vuvale qo, na noda vuvale vata qo. O yau na tako. O kemuni, nomuni cavacava i cake qo. Moni lailai sobu vakalailai vei ira na agilosi. Nomuni cavacava i ra qo, moni levu cake tiko mai vei ira, tabu saka yani na manumanu. Vosa bibi. E? E na boundary. Levu cake i kea, lailai ke. Kevaka ko ni sa na mani lako, mo ni sa na laki tiko na, soti au tiko ni na cavota na vosa bibi qo na manumanu. E? Ni meda sa na lai toka, oti na manumanu, da qai ko keda. A sa da sini qai lavo ya. Da sa sini lavo ni Kalou. Au vakaraitaka saka tiko qo baleta na lotu vaKarisito, se na lotu sara mada ga e Viti ena gauna oqo, sa saga sara tiko vakaukauwa me vakadaberi keda donu, tabu saka yani na tamata ena noda idabedabe ga vakatamata. Keitou sa dau tovolea tiko vakalevu noda valenivolavola, na ka ni Fiji Council of Churches, me keitou laveta cake na noda itutu na lavo, meda na kakua ni na vakacacana na veilesi sa lesi keda taumada kina ko na tako levu, ko na Tamada na Kalou. Keitou sa dau vakayacora tiko eso na ka. Ko ni na, vei kemuni ko ni vakateleviseni, ko ni na raica tiko na yabaki sa oti, na mua ni yabaki sa oti, Tiseba ni yabaki sa oti. Sa keitou tucake tiko na iliuliu ni veimatalotu na soqosoqo ni Fiji Council of Churches. Au kena peresitedi tale tiko ga na gauna oqo. Me keitou cavuta tiko mai me sa cegu mada na ivalavala dredre koya ka da sa da vakayacora tiko e levu na lavo, kei vei ira tale ga na vo ni lavo, e? Ena noda vakalolomataki ira tiko na marama. Sa levu sara ga na cakacaka veivakalolomataki sa caka tiko ki vei ira na noda marama ena Viti na gauna nikua. Vakalailai da rogoca ena news. Vakalailai da rogoca ena news. E dua e kucuvi mai kea, qai sega wale ga ni caka tiko ga ki vei ira ka ra sa ra qase. O ira na gone lalai. Puipuica ga na macawa sa oti. E dua e yabaki 1, e dua e yabaki 2. Dua e yabaki 1, dua e yabaki 2. Qo sa sega ni cakacaka ni lavo. Sa nodra cakacaka o ira ka ra tiko sobu sara i ra ya. Koya tiko sa da na calata tiko kina na ituvatuva vakalou. Ka na vanua sa biuti keda kina na Kalou. Au sa buli iko mo ko lailai sobu ga vakalailai mai vei ira na agilosi, ka ko toka ga ki vei iko na lewa mo ko lewai ira sobu kina ko ira ka ra wavoki tiko qo i tuba, se ko ira ka ra sega ni tabu saka yani na vosa manumanu. O ira ya. Au kaya saka tiko ya na laini ka sa vakadeitaki kina na tako lavo ena kena rai vakalou. Kau vakabauta tale ga e sega ni yali ena veiwekani levu oqo na tako lavo na veivakalolomataki. Eda sega ni, ena sega ni rawa ni na mai cakava tiko e dua kevaka e nona lavo dina oqo, se kevaka e nona tako dina oqo, me vakalolomataki koya tiko. Au taroga tiko na italatala qase, au sega ni kila e liaca tiko o koya na noqu vakatataro tiko ni rau talanoa na bogi se sega, baleta au a vakaqara lewe tiko ni noqu vakanananu kau vakasamataka tiko na tako lavo. Na tako lavo e, o ira tale ga na marama. Da dau rogoca tiko ga na turaga, tukuna, io. Na marama tale ga, tiko o ira na tako, tiko o ira na lavo. Oi. Ia, kevaka drau sa tako ruarua. Me ko ni a lako mai ko kemuni, ni mai introduce taki kemuni ke. Io, o yau tako. Sa ra na tukuna tale ga mai na turaga Tui Magodro, o yau tale ga au tako. Na cava e dau yaco? Tukuna, io, sa na qai toka na veidokai. Veidokai vakaveitacini. Rau ya rau sa veitacini. Rau sa sega ni veiluveni. Rau sa na qai toka na, maroroi toka na veidokai ya ena loma ni, o koya na ka kece qo ka ga vakalou sara ga. E? Na veiwekani vakatakolavo, e veiwekani makawa ga mai vakalou. Koya au talanoataki tiko na ilakolako mai. Noda ilakolako mai. Na itaukei ni vanua oqo i Viti. Mai na Tualeita. Vakasamataka sara toka na vanua sa tiko kina oqo ka na lotu Wesele. Vinaka vakalevu na kena sere. Cavuti tiko kina na Lako Yani Vou. O koya na lako yani makawa, nodra na Isireli, ra lako mai kina mai Ijipita, na kena dredre kece, ra lako mai, ra lako mai. Sa mai nikua, datou sa mai tekivu na lotu Wesele, tou sa vinakata me tou sa lako e dua na ilakolako vou. Tou sa vakatokayacataka tiko na Lako Yani Vou. O yau, rau a raica toka na ilakolako ya vata kei na ilakolako ka lako mai qo ka na Tualeita. Na ilakolako ni nodra sa qai mai tawa vanua ko ira na noda qase. Tou talanoataka tu oqo, e so na kena maka, so na landmark lelevu e tiko i ke. Ena nomuni vanua vakaturaga na Tui Magodro. E toka kina e so na maka lelevu ni lakolako mai qo. Ra mai cegu i ke, ka ra mai vakatokayacataka tu na vanua oqo me ko Bukuya. Sa mai buki ke, e? Sa mai vakadeitaki ke na noda veiwekani. Na takolavo oqo me taumudu. Na veiwekani oqo me taumudu. Vaka au raica toka e so na isema vinaka sara ki na veika vakaivolatabu ka da vakamuria tiko mai. Au nuitaka ni na so na gone. Ka dina sa mai yali o talatala Simeli. De so tale na gone ka ra tiko ena nodatou vanua vakaturaga oqo, era sa talatala tiko, me ra vakauqeti, me ra cakava tale mada e so na vuli, ka ra vakatataro vakatitobu kina, me volai e so na kena itukutuku. Na cava na ka, kevaka sa mani drakusi se yali tiko mai vakamalua se taqusi tiko mai vakamalua na takolavo oqo. A cava na ka e rawa ni vakavoutaki kina? Me vaka ga na ilakolako vou ka da sa lako tiko yani kina oqo ena loma ni lotu. Kaya tiko ni mataka nikua, sa dabe saka na turaga ni talatala qase, sa biuta na nodra italanoa. Na italanoa sa talanoa mai kina ki vei keitou na lako tiko mai. Ka koya qoka na ilakolako ni wasewase. Sa biuta vaqo i lalaga, keitou sa sarava. Sa totoka. De sa i koya qoka na vakavoui ni takolavo oqo me yaco ena nodatou loma ni wasewase oqo. Me buki kina vakavinaka na veiwekani, ka semata yani na veiwekani ka datou sa lako yani. Ia na itatau ga kau via vagolei keda taumada tiko kina ki na Same. Me da qaqarauni. E vakaiyalayala tiko na tako na lavo. E? E vakaiyalayala. E toka na boundaries. E sega ni dodonu mo sa lade bai tiko e so vei keda. Me da sa laki toka mai vaqo na tako se na lavo, ka da sa gole sara yani ki vei ira tale ka ra tiko yani ki ra. Ka vaka tale ga kina i cake. E so na lotu e sa babasika vou tiko mai qo, e sa babasika tiko mai ena rai ni ra sa vaka era via sivita yani na agilosi ni Kalou. Sa via kauti keda vakatotolo ki lomalagi. Au kaya ko Bukuya me qaravi mada, qaravi mada na qele, qaravi mada na iteitei, dou vakatorocaketaki kemudou mada. Na Kalou qo ka ena qai kauta ga mai, yaco ga mai na nona gauna. Da kakua ni vakariritaka tiko yani na via lako yani. Eda qai yaco ga. Ia ni ko na lako yani kea, ena tarogi ga mai se na cavuti ga mai vei iko na veika ka cavuti ki vei ira ka talanoataki ira o Jisu. Tamata vinaka ka dina. E laurai ga na cakacaka. Koya ka wele voli ga ka sega ni dua na ka e cakava, e sega sara na nona ka e soli vua. Ratou lako yani eso ra lai kaya, ia ko keitou, keitou a lako tiko ki valeniveivesu, sega. Dou ka vosavosa tiko ga. Dou a sega ni cakava na ka e tukuna ko tamaqu. Au via kana, dou sega ni vakani au. Au via gunu, dou sega ni vagunuvi au. Au a luvaiwale, dou sega ni vasulumi au. Au a curu i valeniveivesu, dou a sega ni lai sikovi au. O koya na irairai ni lotu vou ka sa tiko ena gauna oqo, kemuni sa na wekaqu, kau via kaya tiko me da qaqarauni kina, sa levu sara ga na lotu vosavosa. Sa vosa tiko ga, da vakamacala matai vuku na vosa. Sa lailai na lotu cakacaka. Joni Wesele ni sa vakamacalataka mai na noda itutu vakaluve ni Kalou se na noda itutu vakayavusa vata vakalou. Sa qai kaya o koya, o keda oqo kevaka eda na vinakata me da wili, me da lewe ni lotu vaKarisito, na imatai ni ka e tolu ga. Dua, me da kila na cava na ibalebale ni veivutuni. Qoka na noda icurucuru me da na curu kina, me da yaco me da tako se me da lavo ni Kalou. Me da kila taumada na cava na veivutuni. Me da veivutunitaka na noda ivalavala ca, na noda malumalumu kece sara. A na imatai. Ko sa kila ya, sa ko qai maroroya na cava ko veivutunitaka ya me sa nomu, ka ko sa nomu kina na kena vakabauta. Karua ni ka na vakabauta. Sa ko vakabauta sa nomu na Karisito. Sa kena ibalebale, na koya na ka qai yaco oti ga oqo na Siga ni Mate. A caka sara ga, sega ni baleti vuravura ga. For God so loved the world. Ia, sa baleti Jone, ko Mere, ko Marica. Sa baleti kemuni, sa baleti au. O keda, me da veivutunitaka na noda ivalavala ca, ka da veisautaka me da vakabauta kina na Kalou, ka da vakabauti koya duadua ga. Sa qai lai kena ikatolu na ka e vakatoka tiko o koya na bula vinaka vakayalo, se na holiness living. Holiness living na noda cakacaka. Rawa ni da na bula vinaka tiko e yasana kadua, e? Sa da vakatutusa tiko, kevaka e sega na cakacaka. Kemuni sa na wekaqu, au via mai kerea saka tiko me sa na tekivu i ke na nodatou takola vo vou. Me rawa ni takola vo ka basika kina na cakacaka veilomani, cakacaka veirokorokovi, cakacaka veivakadeitaki. Kei na irairai ka sa vakaraitaka tiko na italatala qase ena mataka edaidai. Eda wili me da lewe ni lotu vaKarisito se da lewe ni lotu Wesele. Kena icurucuru ga ya. Kena, me da wili me da lewe ni veimatavuvale ka da tiko kina. Na dra ga koya ka tiko ki vei keda. E sema qo vei Nau vata kei Ratu, e sema ki vei Tutu, e sema ki vei ira na ganeda na, e koya ga ya na dra. O koya ka vesuka na e dua na vuvale. Ia na vuvale vakalotu e vesuka ga na vakabauta. Koya ga sa vakabauta, koya sa nona na itutu vakalavo ena mata ni Kalou. Sa noqu kerekere saka ena mataka edaidai, kemuni saka na iliuliu ni wasewase, me da nomuni veisusu, nomuni veimaroroi ena matavuvale levu oqo. Bukuya a matavuvale, kilai tu na ka e mana kina se maroroi tu kina na ilakolako eda lako saka tiko kina. A kena iyau, na kena iyaragi, koya ga ka tukuna toka ko Jisu ya ki vei Pita. Pita, lomani au se sega? Kena iyau ga na loloma. E vaka saka na ka au via vakadreta tiko na loma ni takola vou eda sa na via tekivutaka yani. Na veilomani. Ka bibi duadua. E? Kemuni saka na turaga kei na marama, na ka levu duadua me da na tekivu kina, me tekivu ga mai loma. Na veilomani ka tekivu mai lomada, ka tekivu na noda vakadeitaka na loloma, koya sa mai lomani keda kina ko Karisito. Ni cakacaka kece sa mai cakava oti ko Karisito, a caka me baleti au. Koya na loloma koya ka sa rawai keda vakavinaka ya. Koya na loloma ya me da na veilomani tiko kina. Kaya ko Pita, Pita, lomani au. Lomani au se sega? Lomani au se sega? E tolu na taro ya sa cudru ko Pita. Ai, ni kila keda, kila taucoko ga na ka. Ni kila tiko au lomani kemuni. Ia koya, io. Cakacaka, vakani ira na noqu lami, vakatawai ira na noqu sipi, vakani ira na noqu sipi. Kena iyau ni ilakolako vou ka da sa da via lako tiko kina qoka na veilomani. Koya na veika ka da dau via maroroya. E tarogi na qase o John Wesley, meu na vakaraitaki au rawa vakacava ena mata ni Kalou niu wili tiko vakalavo ni Kalou? A koya na vakaraitaki iko ga ena nomu lako tani mai, mai na veika ka sega ni dau veivakamavoataki. E tolu na itukutuku bibi e cavuta kina na qase qo ko John Wesley. Ni da via qaravi tamusaka yani na tamata, tolu ga na ka. Dua, do no harm. Kakua sara mada ga na veivakamavoataki. E levu na gauna na ka e yaco tiko ga ena noda loma ga ni vavakoso lotu. Keda ga, koya ga na lavo ga ka da tiko qo. Keda ga qo da veivakamavoataki toka, da veiviri toka vakataki keda. Da vakavirika toka e dua, da vakavirika toka e dua, ratou toki vakavuvale. Da cakava toka, da cakava toka. Sa sega ni qai lako tale mai ki lotu o koya. Na loloma, na veilomani. Qoka na ivunau nei Jisu Karisito, meda veilomani. Kena ikarua, meda sa cakava tiko ga na ka e vinaka. Tovolea mada ga, meda yadra cake ga dua na mataka vaqo, tekivu ga ni gauna ga meda tekivu kina, mai na mataka lailai na gauna da dau yadra kina, me yacova na noda lai vakacegu. Me kakua sara ga ni dua tale na ka ko cakava, na ka ga e vinaka. E? O ga mai nomu wekamu, vakayadra vua, kacivi koya me gunu ti, lako, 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 lai oti yani na siga. Ka vinaka kece ga o cakava. Me kakua ni lagava qo, lako tu. Dua, kua na veivakamavoataki. Rua, cakava ga na ka e vinaka. Na kena ikatolu, ko koya ka kaya tiko qo ka o Pita, se o Jisu vei Pita, na lomana na Kalou. Lomana na Kalou. Live in love with your God. Lomana tiko ga nomu Kalou. Na ka kece kena vo taucoko. Kena vo taucoko, a motoka, a noda vale, na ilavo, noda itutu. Na ka kece qo ena oti ga, na oti. E dua ga na ka ena maroroi keda ki vua na tako ka waraki keda tiko. Na noda veilomani ga qo. Na ivakamacala ga ni nomu lomana na luvena, na ivakamacala ni nomu lomana na wekana. Koya eda na vakaicurucuru kina ki lomalagi. Sa noqu masu saka ni da na maroroya na tikina e vica au vakaraitaka saka tiko ena mataka edaidai. Sa via tinia saka ena noda sa na via goleva na iliuliu ni wasewase vou. Na iliuliu ni wasewase vou e kaya toka na ivola ki vei nei Paula, na ivola nei Paula vei Timoci. Kaya toka, Timoci, qarauna vakavinaka sara ko cei eso mo ko na digia me ra italatala qase. Sa qai biuta mai o koya eso na qualification. Vica na qualification ga, e levu tu na ka e tiko, tiko tu na ivola nei Taito, tiko tale na ivola nei Pita, na veivakasalataki baleti ira na italatala qase. Ia vica ga na ka au na via goleva, ko kemuni ko ni sa na tama ni vuvale qo. Ko ni sa na mai taura, dina ga ni ko ni lavo tiko qo. Ia ko ni sa tama vakayalo ni lakolako qo. E kaya tiko ga na qase ko Pita, se na qase ko Paula ki vei Timoci, Timoci, me ra digitaki ko ira e vinaka tu na nodra veimaliwai. E kena ibalebale na italatala qase, koya me na digitaki e dua na italatala qase me vinaka na nona veimaliwai. Koya au taleitaka tiko kina na tako lavo oqo. Baleta na tako lavo oqo e tekivu sara tiko ga ena veiwekani vinaka. Na noda maroroya ga ya. Da maroroya na veimaliwai vinaka. Ke mani vakaivei tu a nona dauvunau e dua na italatala, ka sega ni vinaka tiko na nona veimaliwai, maumau. Ke mani vakaivei tu a nona lako mai ka mai via cakava so na ka ni veivakatorocaketaki ka sa toso oqo, toso ya, vica na kena ivola ni lavo, ka sega ni vinaka na nona veimaliwai, maumau. Jisu Karisito, se na Kalou ko koya da qarava, ena nona vinakata na veimaliwai vinaka, tala mai kina na Luvena. Me sa mai noda ibulubulu ni noda ivalavala, me rawa ni da sema tale, me da veimaliwai vinaka tale vata kei na noda Kalou. Naba dua na veimaliwai vinaka. Au sega ni vakabekataka ni ko ni vulagi e kea na iliuliu ni wasewase. Na veivanua, na veiqaravi ko ni sa veiqaravi oti mai kina, e basika tiko na nomuni dau veiwekani vinaka, maroroya na veimaliwai vinaka. Kena ikarua, na ka e vakadreta tiko kina ko Paula oqo ko vei Timoci, Timoci, o ira na talatala qase me ra digitaki eso me ra kua soti ni mai manamana ilavo tiko. Ni vosoti au na liuliu ni wasewase. Me kua ni levu na nona kauwai ki na ka vakailavo. E? Na ka vakailavo. Kemuni sa na wekaqu, na ilavo na ivukevuke vinaka duadua. It's the best servant that one can have. But it's the worst master. Na gauna sa via lewai keda kina na ilavo, ya sa da na vakalolomataki sara ga mai na veika oya. Na lako mai na ilavo, ni raica toka na iliuliu ni wasewase me iyaya ga ni veiqaravi. Cakacakataki na ka vakailavo, na ka drau na vakatutu kina vata na turaga tuirara levu, me rawa ga ni ka ga ni cakacaka ni veiqaravi. Me na kakua ni dua na gauna me sa mai liu sara ga na ka vakailavo, ka sa bera kece ga na veika vakayalo ka koto. Koya tiko na ivakamacala nei Paula ki vei Timoci na luvena, na vuku ni nodra digitaki ko ira me ra italatala qase. Kena ikatolu na nona bula vakavuvale. Bula vakavuvale ni talatala qase. Au kila ni o ni a sotava na dredre ena nomuni lakolako vakavuvale, sa mai tekivu tale e dua na nomuni vuvale vou. Au marautaka na kena irairai, na kena maqosa toka na nomudrau toka, ka da nuitaka ni sa na tara cake tiko ga i kea na vinaka ni dua na vuvale. E levu sara tiko na dredre e tiko vei kedatou na italatala ena vuku ni ka oqo na vuvale. Levu sara na dredre e toka kina. Kila ni ko dou na kila na qase. A so na itukutuku sa dau lako yani vei keitou. Vosa mada vei talatala oqo. E voleka ni veigauna e cici tiko ko Radini wavokita nodratou vale. Talatala i muri. Io. O koya e sega ni rairai vinaka. Ni da via tutaka na Kalou savasava oqo ko na noda tako levu, me qai vakatoka. O koya gona a vakasala tiko kina ko Paula ki vei Timoci, Timoci, ko ira na nomu italatala qase, ko ira na italatala qase ni lotu, me vinaka sara tale ga vakaoti na nodra bula vakavuvale. Kaya tale toka ga o koya, me kakua ni dau gunu waini. Kevaka o ni na vakarogoca toka na tukutuku eratou cavuta toka oqo, me kakua ni dau gunu waini. E sega beka ni tu vei keda na ka me caka kina na waini. Ia tu vei keda e so tale na ka, duatani na kena iroka. Au sega ni cata na tikina oqo, kemuni talatala qase o yau. Eda taura. Eda taura ga vakarauta. Me kakua ni sa na lewai keda na waini se na yaqona ni Viti. Eda raica toka ga me maroroi kina na ka ni Kalou, savasava ni Kalou ena noda bula. Kena iotioti sara ga, na noda bula me kakua ni bula e dusi vakarawarawa mai tuba. To be blameless. E? Me kakua ni ra levu na noda lewe ni vavakoso me rawarawa na nodra dusi mai. Qori vaka sara ga italatala qase mai ka. E? O koya dau vatu ya. Kila, sa levu na gauna sa ko koya tiko ya na ka era sa tukuna mai. Se so tale na wekada na veimatalotu. Qori vaka na talatala mai ka. E? E levu tiko na nona lasa i tuba. O koya, sa dua na ka na noda na vinakata me da maroroya vakavinaka sara na irairai ni vuvale vakalou se na vuvale vaKarisito. Ta koya ga na ka ga ya eda kacivi me da ivakadinadina kina ki na vuravura ka ra wavoliti koya ni bula tiko na noda Kalou. Ko na tako levu e bula tiko. O keda na luvedra, se o keda na gone, ena yaga me da na maroroya sara na irairai ni vuvale levu vakalou oqo. Sa noqu masu ni da na tovolea ena noda igu kece me da na dau maroroya, mo ni na dau maroroya tiko na cakacaka vakaitalatala qase ena nomuni gauna ni veiqaravi eke. Matai ni nomuni yabaki ni sa qai curuma oqo, sa vo tu e vica, ka da nuitaka ni ko ni na ivurevure tiko ni veivakalougatataki ena noda ilakolako. Au lesuva na ka e vica au via cavuta tiko mai. Au via cavuta tiko ga mai na dua, na noda vuvale rabailevu. Na ka sa veilesi taumada mai kina na Kalou, vanua me da cava kina oqo e cake, vanua oqo me da cava kina e ke. Da kakua ni lade e bai, me da toka ga e loma oqo. E? Na kena ikarua, na iyau ni vuvale levu qoka, na noda veilomani. Na kena ikatolu, ko ira na noda iliuliu, se italatala qase, se o rau na italatala tale karua oqo, me kakua ni basika tiko vei rau eso na ivakarau ka na laurai sobu kina na noda tako levu. Ko na Kalou levu, ko na Tamada. E vakavuvuli levu duadua sa mai vakatavuvulitaka ko Jisu me baleta na Kalou na cava? Ni sa Tamada vakayalo ko koya. Ko na tako lavo oqo, na veiwekani oqo, eda maroroya vakavinaka sara ga. O kemuni oqo na kena itaukei ni tako lavo. Ko ni na maroroya rawa, ena maroroi ko Viti. Sa dua sa noda masu. Ni vosoti keimami na Kalou ena neimami lako sese tu ena nomuni serau. Keimami luvemuni. Sa mai mate oti ko Jisu Karisito me sa mai semati keimami lesu tale ki vei kemuni. Me keimami wili tu ga me keimami luvemuni savasava. Keimami vakavinavinaka ena vakanananu ka ra tekivutaka na qase. Tako lavo. Keimami maroroya tiko na gauna oqo. Ia ni vukea na Kalou me keimami raica tale ga na kena ibalebale vakayalo. Sa na yaga me keimami veimaroroi ka veidokai ka veinanumi toka ena itutu ni bula keimami tiko kina. Sa vakalougatataka na nomuni vosa sa talai ki vei ira na lewe ni vavakoso lotu me ra maroroya sara ka tugana ki na dui lomadra. Sa masu ena yacamuni Jisu na iVakabula.